Hanjang lang so lang teng community hall along pini anikang sampor pahinia por malong pen APHLC Bukazan LEC constituency committee atom pen kangdang Amerika pitupona birta perangke pen birta nang pali. Labang suame Samson teron pen kachipahim pupon ame along me ki phalam the clardak pen pranjal kropen than pachanipon. Me along lam the kachathan RD kipipon laki MP kilik nang tibok bomlo. Lasi a constituency 10 along ta APHRC asong am sose kapang tang pon thu jiaphan bidesori hehwe kachathan kachimum patupon. Lapen pini kangdang ame along Indian Constitutions Day aputhakta kachathan kachimum patupon thu. Lapen APHLC asong am sose kapang tang pon thek jiaphan pura bidesori kachathan kachimum patupon si me mesen pen pachunpon. Ji aputhak ethini tanpon. Pini jasemet mai kipado pon nangko kelahan lo nilitum bokajan jasemet APHLC LA meeting lo asinon MP election tati bokat lo lapen dak jakong kache ferai mansi pini bidi sorin tum cethan cimum ponji so pansil tu meeting e papon lo lapen non lom cethang klub border issues lai putham tum chingwai ponji athema pinana tum kamat hai tum inglong asong bong si pasar bo je phansi state government tum bidi enbok nasi labangke tum manghunang ne lakeli tum border bangke 1951 hala boundary demarcation na tengsi ili tum bangke jongthip nang po labangke tum ke compromise no lo setame la give and take policy la pen lo nange chengi abi nong da alam bangke la si give and take policy komalo ke deng bolotang te tum BJP government tum lo la si ile tum komatsi tum hanangkar chutsu mahala si tum lang namni asinil tuman si border da visit amlo lasi hadak border bangke peace and unity donangji khainiang bong ta pasinil tum daka ching matika la pena dun thu pini lake tum langdam nangji itum kopai keme pini bangke India angkang pi long lo constitutional day la constitutional day itum kibi pon long pop lake itum ebaha punang kokpo ili tum phan pini king ko ratro kaposi akihai constitution ki frame atum constitution ki thip ke thenga tum jasemet Ambedkar lo drafting committee chairman ke lasia langli ke japon si ilitum phan pini Indian constitution etum long lo lapen halabang sohut khaiso tum ta amethang ajutang jubat lapen lamki lapen longle philang political rights an tame protection donangji busi ilitum phan sik sidul tame nang pipon lo lasila dak pen north east pen ka representative ke JJM ni kholsroi ta lo alangli architect mate sik sidul ahemai pole tum pudam de sita hinoni lapen ile tum karbire chobana choro nangji Samson Singh ti alang litum kachipiduk pensi ile tum pini longle chat besita me tum ki dolo pasi constitution ki thip ke thenga tum phan andame nil tum APHLC hin pen alang litum phan ningkang sam kardom pajelo lahan lo nil tum jasemet anal tum mangno pangdak Kami pani sila West Karbiang long mate Chirikendeng police station ke parlo mukro polong suluk sodak aputha ke chief minister mate Meghalaya long chief minister Comrade Sangma Kaning je ke lake Meghalaya angkang lang pusipu tangte nane tum APHRC hin pen Karbiang lorap han kladak pen pachini ma lake hala map hedi tum map le lang nam ta tum Google pipin long check sita hedi mukro ke Karbiang long arlo si dolang non mata lasi ladak mangke hala amethang sa government binak lomat di non chief minister bangke alang ke kai void punang kok athema alang jong sila ke border issue kali pulotang te alang ke bangjelang non MP election pipini election dolang laphan ke alang katiku dokok poposi lake rat phan ke pamang tasi labangke itu manghunang ne labangke party alam kali pinlo itum longli ke nang kam tanang kam ke lo posi ilitum bang labang arjap thip nai busi nilihin pa APHLC bentame pangdak mo